Хӗвелтухӑҫ Африкӑри Судан ҫӗршывӗпе Чӑваш Ен туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевлӗ. Мӗнпе илӗртнӗ-ха инҫетри хӑнасене пирӗн республика? Икӗ енлӗ килӗшӳ хӑйне евӗрлӗхӗсене Судан ҫӗршывӗн Раҫҫейри элчи Надир Бабикерпа Михаил Васильевич Игнатьев сӳтсе яврӗҫ. Паян пирӗн республика чикӗ леш енне хими, электротехника, ҫурт-йӗр купаламалли хатӗр-хӗтӗр, пылак ҫимӗҫ тата ыттине те ӑсатать. 39 миллион ытла ҫын пурӑнакан Хӗвелтухӑҫ Африкӑри Судан Республикине вара ял хуҫалӑх тытӑмӗ кӑсӑклантарать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енпе Судан ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелес шухӑшлӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пирӗн регионта ӳсен-тӑрана чир-чӗрпе хурт-кӑпшанкӑран тата ҫумкурӑкран хӳтӗлекен хатӗрсем кӑларнине палӑртрӗ. Суданшӑн та ҫак хыпар питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, хӑнасем медицина тытӑмӗнчи ӗҫсем пирки те ыйтса пӗлчӗҫ. Чӑваш Ен куҫ сиплессипе ытти ҫӗршывсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Пӗлтӗр кӑна ку енӗпе Шупашкарта 25 000 операци ирттернӗ. Ертӳҫӗсем вӗренӳпе наукӑри ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Сӑмах май, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Судан Республикинче виҫӗ ҫамрӑк вӗренет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.